Бүтэкнэн күндэ гэрэчлэр би дэхиги бууч акускай бирини гэрэгод бүгэн бихиги технология вана дизайн колледжэн тухнан бирим өхэс чахан гэрэг бид. Манна бихиги бу выставка. Оғылыр бұд оңғықтарын выставкаларын көрдөрі бид. Оны ол көрдөрі тария бихи бу оғылыр бұд үлелерін бу көрдөрі бидын бағара бид. Бу пандемия бір еметігер, да? Кәлігері манна оғылыр. Хамай брастар бутын же убастан мыт ырахан үлелер дөнөргө бүле маска кете кете хаддак хаддак тахтырын же ону бу ого балы хатыр хаддак гыннак бутна орду көстүйөгай биллиягай орду көчөй болуугай демит бу ого балы хатыр аналла бу медицинский манык доктор эме оглор тик биттер би дира манык кенен көрдөрүңөр о тикти манык бу о медицинский доктор гохоло бателтелер гаманды би бир дагай даман көддөр жок бүтүн багара бут онда бу бир эмне дох болон деп болдуга ди отан би биле бит бу канды багара медицинский өттүгөр тигехин барта бета стандартта кайдактан астан кайда качестволак болугун аны үйрөтөн турандар оолар эмне бу тигелдеригер кайдак материалдан тигелдерин бардын үйрөтөн бул дааны бараас эттүктөн колу бара медик болон деп кыз таганы медик ол таңаган оңорон оны туук бүткен ол концепция деген бу именно оголор балыхаларыгер жар оголор колу бара настроениеларын хатыр хотя бы хадамыкынан көтөгөргө дээнмит бу туук огос оголу дехерей деп курдук да хырдык онна жерекен огос оюулардаак туоктары каттаактар килдерен туранмыт бу тигилдибит оңохуктар барган специалисттер бәрі кеп сияқтары эпидем деп ле айымнылах таланнах бая оғылар боланнар бие оғылар бут биле уруғы уруға қанды бағара специалистка әлбәх маған биле уруғы уруға кире жип бутти етінік уруғы уруға әре бол баққа бие қа үйреққа кире жоннор оғылар қанды бағара хастақты бол буттарын үддігер амбастан тургутуну бараллар олата вступительный экзаменден туттараллар эпти вступительный испытаниеден ол оннук уругуй туттаран барандар жиннякти жогурдаак эбит өөнөр кыктаак эбит диетак битне ол огону иккис турга уже иккис турдара баана портфолиоден көрдөрөлөр олата ким тугу оңорбутун ким туок кыктаагын осколага үөрүнө хажанду кандары атын үрекке үөрүнө хажанду тугу оңорбутун онтун кенен кепсир она жиннякти бу мен аймилах үлелир кыктаак кихибинден таланнаакпын ден көрдөрдөгөнө ол оннук огонун таланмыт жебихиги олуша Өсе үс турга келдере бит. Үс этап бит боллаган үс тур бит. Ол собеседование деген болот. Ол собеседование жолунда кепсете олорун бит оготтун ийте бит. Кайдак тугу гынар кыктагын, туак булааннагын, олор тугу хет ием багарын, онны биллер боллага ди. Огоже биллер. Таланда хака оголу келендер онда же. Кимра, конечно, би оголор бутан туак тилдер. Хаңа та оголор дилдер эпте. Илилернен үлелүү олоңор бит о үрөнмөт киһи хаңа та гаяк. Би оголор бут хаңалара гаяк албак киһи албак манна киһи мухунна гана кыбысталлар кайгылар гынан баран жейлиннен чөддөкөңөрөллөр эп оголор бутун кайгыбыт жиннякти талааннаак жиннякти кыктаак оголор онун боллагана бу келин хайдан бардактарына хиттектерине хаңалара элбир эбит ол бихи выпускниктер бутуттан билебит ону каракаралаа манна көрдөрдөкбитне кепсетекбитне бу уруй бут уруактарыгер оңорбут бу картиналара оголор араас курс оголор эп араас специальность араас курс өтүттөн оңорбут бу манан көрүөкөтүн дехепти бат араас өтүттөн айылга дааны көстүүлөрү баалар бу билиңги дааны остолго уруулданнык маннык доктор баалар онтон боллагана бу специалисттеринен ылан көрдөк битине бот колу бара бу ити бу туоктор бут олбоктор бут бары билеат исептеттен болор болла бат да онтон боллагана бостол боллагана декоративно прикладное искусство деген биле умук бут бихиги төрүт угестер бит же бу манна кутуллахаталлар онтон бу ханга бу дизайн өттүттөн билиген ти графический дизайн дептибит графический дизайн ден туохара компьютергере оңорун тарахаарагын анимация эре болбакка эрери өшекиндер бу упаковка өттүн ти реклама өттүгөр үлелээхин сайттары оңорогун өттүттөн өсө бу акрыккалары кинигелери оңорун тахаарар эмне бу жогурдаак болаллар онтуктарын көрдөрөрбит эме бу кара выставкалар бопааллар ону таханан бото бу илилерин хайдак сым нагастык киндер бу үлелилерин бу манна кеме көрбөрүп кетет колу бара бу папье маше ден булуку мааханы илитен оңорогун кайдак баара туоктон бу идеялары кирдегана фантазиялар тагастаганы бу идеятын концепциятын токуйдан барандар тугу баарар кайдак баары материалдан тахаарыктан деп бие оолурбут
Бухолобра бу хахалы олон коттон, эмие бу бихигиза Маршаков Максим ден допустник бутонгор бут остол онюта. Бо эмие били остол онюлара арастар баалар бат ол курдук эмие вынамбаран бу эсэкэне били бу муостан кыхар мастер бахыданан бу муостан оңор бут онюрдаранан холобар мэнэ хамыннан оңорын. Оно били ого онютария эссе бу олон кону уэтэр болдагати. Историяны билер. Олиен бу касханнык марар эттюнэн кихе хан ого сим декергенгэ олорон онюрга тухалах диханныбын. Оханнык баарар оңохок бут хим бир хаддагара гыннаккана төрт дебют хим бир көстэн олон тубутын тахара турар болла. Он тубутын кепсибит, көрдөрөбит, онна хайындарабыт. Мысапкабыдан көрдөрөк бутын онна жабле маннык бу кен туттар үлелер бетен кепсит үйөк бутын багарабыт. Колу бар бу иринке бехер биги хакалар үрүнкө мөнөн үрөмөт боллак бутна бу биги колур бут интерген бу ме дипломны үлө бу мостан оңолдан турар. Ага, таяқ мұхоттан. Оны таяқ мұхоттан арас қолбарын ұқтарыңыз олдар. Қолбары бұғақ тағаны, күннақ тағаны, тұтағы тағаны мен мұстан болар. Онына бұл еленке бігер үдір қалақ. Онына, оны тағанан бұл художник мастер па Кости деніп, қолбары мұст художнигі болар болла. Онтан боллағына бұл темірге олады ювелир болон хептах, темир мастер болар, жондар бут, бу художниктар бут үлелдере. Бу эме дипломный үле холубра. Бу кура онна иренке бихере, бу музейга динехти былыргы оңохугу копиялан, оңорын тахарахын уруккуну сүргүти дебелар боллага дебатта бу. Ага, ону таханан бу, де бу бихеге бу хака бир улахан динякти кен туттар бир көрүнгө бу хакабы хаган оңорогунда. Бу хакабы хаган оңорорго бихи туспа оло халаалаакпыт. Ол халаабытыгар мастер производственного обучения бихиги хакабы терин бир атырбыт мастера Россия тахамнаах мастер мындыр уус готовцев Роман Ильич бихиха ол халаян ол халааны ыытар. Олиген бу бұхақ оңырғыққа ғылын айы қастыда кейі керен бұ үйренелдер. Тоқ бар көректерге барыдыр күттабыт. Арас көріңнәк, арас бұғылақ, арас материалтын тұтақтақ бұ маңдық бұхақтар тақсалдар. Бұ үлінке бігері күтті күрбұт бұ үрінкіміз. Хақылар бағамай ұбастыр бұ темір біт үрінкіміз онында білі. Растыр, кергеллә үтөң хоқпып болар болла бітті. Оны ол жа ол ювелирдер бұд, темир уыстар бұд. Бұ маңнық ұлықан туақтарынан әрі жарығыр баққалар, бұ маңнық білі кергеллер әмен оғылылалар әпті. Бұ ювелирдер туақ жақтар кергелінен әрі түміктен әқа кенлер бұ маңнық туақтарынан әме көрек тәхейлер бағылар. Құлы бірі оңы құқықтар остолғы ұрар, скапқы ұрар, де білген білі интерьер дизайнын тұған кәпсеттіп бұд, ол құрды құлы бірі интерьерге дағаны ұрын тұрарға, көрдірерге бұл оңы құқықтар емен оңы құлылалар. Оны тұханан бұл білімін история бұдан бігеге қаңата бұд, бұлыргыны хүргөт әбет, көрәбет денге, құлы бірі Құрық пастаянны көрер оң хоқтар бұд тұтағынан өссе бұ Роман Ильич олық ханғалы, бұ қоту омықтар гир хамай туттар туақтарын оңылан тұрар. Әтті бұ, бөбілеген Роман Ильич бәйті кәпсияға жанан баран бұ қолы бұра әме хүргүті бір көріңі болар болар болар. Бұ туақ болу дейді қытына қолы бұра көрдіққа кейі бұ әркейі туғары болу дейін ағыдың Динняға бұ жақтар, құту жақтар бір саамай туттар теріле әбетті. Бұ болағына табаннан айыннан еген бұ туғамет түйен қалылағына онтын күтіғын тахарын бұ күрічуеді қолы бір әбетті. Оны тағанан жабу айыннан келі, айыннан келі дағаны өкені ағамастықынан туындырға келен барам, жетін оның оңырық соқты ақпалла. Жабу ол онтығызан оңырық құрығар бұ бастықы туақтары, бұ хауы тұттап туақтары бұ әбет. Бұ маңан ұлан білі терейлерін маска кәтәп дөққор, ол
хыбы конде бо дьетин отуна гора. Антона я нанян колобра кырогота тугамет туктатагана колобра оготун кантатын хэп онда бо ытатагана бо. Пагаримушка белингилет тахка колобра да бо. Ол колобра булыр гүмут бо маннык нада хата буллахтар нада таланнахтар бит. Баратын бары колобра хебиген туттаттар илбин өссек келгетен мин бо маннык тух параттер бар тер туханык тахпын дит. Батта эбит. Арманы еш бұл бұхақтарынан әрдеріктен мақы сөбі қомыстарынан әме деріктенір. Барас, өрің нәқ қомыстар әме бейін оғылыр бұдың ұрылдар. Аны бұл мұас, онна, ұңоқ, селі деді бітті бітті. Селі мұғыттан ұлғаты әті мамыннар бұд. Туақтарыттан, мұастарыттан ұңоқылы бұд, ұңоқтар бұ. Беге оғылыр бұд, бұпысынектар бұд үлелері. Олақ ұрыққу үлелер болыларды аны бұ үші бәді кеттелілер. Бо тоа не е кара онгоктар веле Јапонија, каде е денеме мене доктор дактерди, онгоктар дактерди. Олон нук тоа не е кара била до чиндан веле ула атер бут мастер тилер, бата окурдук би хвала бути мече. Парти ја бара холо не е кара лерон горан карелдер. Бо холо бра бо ула хан бо маман селидитен селидитен онголо бут онгоктар бут ула хан выставкалар гаде курокуттар улелер бити туралдер. Се, бо емие. Арас мостан оңған оңғыран тахарағын бұ, әме аға үңін талан оңғырағын бұ, қол бұра ол селі мұғыттан, чүбіку мұғыттан да бұ, оны өхелі біт, әме арас-арас үңін нәқтуқтақ болыр, деп әтті, таха ихе арас-арас оны онтын жөрелән оңғырағын. Оны бұ, ол өрек біт арас тұғыттан курсуттан тұтылықтақ. Қандығары курска әлбәк фигураттан тұтылығы бұд. Оңы хоқтен болар бастықы курска, уже бастықы курска қағылан, бейлері фигуралақ, адына фигурна әйден қолбара композиция бұ. Бейлері кейіләк, бейлері тұғары күл болын әпі біт. Оннаға та қолбары бар арас тұқтан. Фантазията қанды көттігер кейл бетінен қолбары бұ. Икі оғы оларыр бұ көп күлелер онына табарыстары. Бұ доғырым ден бұ. Доғыры үті бұ ғытын кетірі оңы оларыр да. Нүшой бәмітті онына бұ бейбері кәні мәқсін. Тал-талы мәқсін ден бұ. Тал-талы мәқсін қолыбыра бұ ойбының тағығар оқтан түйен барын. Бірмәне ұғыты тұқтығатарын күрдік көштер бұ мәнік. Композиция бәтін оғылар, таланнақ оғылар деп олан оңырылы. Итінік, онына бұ вне бюджеттен деп әтті, қолыбыра бігі бюджеттен ұйынан оларар болдық бұтнәсе вне бюджеткеден бұ. Қолыбыра қақас кәлдіғана бігі қандық бағары тілілді значоғыны құран берек бүтін өп, эскистерін бартын кеннәртін қақасшықтан айтан барамын. Қолыбыра те World Skills сенге қандыдан аңды өйді дөрерманнық мұстының қолы бұтын значоқ кемей қада оқ, бұ бігі керен оран тұрылдақ. Үшуай келіе ғайденлер ғолылар ақан. Қолы бұрама маңнық мен бұ арас жүхіннәк, арас ойулақ, қарыс қалдардақ темәқтәрі мен ғорық бұтын әп. Маңнық бұ, оғылар бұт арас елелерінің ғорылылар. Бұ шерешкені сорық дұға ден, онына бәйбіт тұғынан мәсірес көйдақ бұт. Оғылына темірге ден оғылар ұғы емі Әкесті әске масуыстыра жәндер тоқтылар, ұшықталар әмі үйләдейдер. Оны шырағыны, күтіяны ең оңырылды. Оны Мұралиевтің оңықтың оңырылды анан ұшықталар үйләдейдер. Оны бе тоғынан ол мастерс көйге қылығыра мен тұғы сақа бұхаған. Оны құмығы, музыкал инструменттен құмығы оңырылды үйретемін. Оны бұ дипломны үлелерін оңырал болықтырын егенде араны үлелерді көмішке дағаны, кемелге дағаны, мұғасқа дағаны құлғыра. Бұл материалықтан оңыран күдір еқпінші. Оны үлелерген практикағы дейдіқтің ұнына бәдерін көміш қар іштей қалдарын оңыран кендерге. Оны бұл маскы оғанар оғылыр бұл анаған бәдерін тұттар бұлақтырын оңыран. Әпті ол оны құлдық бе, екес курстан қолыбыра тиген оның ұстан барандар, ұзай үдігі курстарға ұнтығыларының үзі тұттанынар, ұзай бәйдері дипломны бүтеяқтарға дейі тұтталдар. Оның дипломны өлелерінің оралдар қолыбыра. Әпті, оны бәйім болдағына бұл маңдық үлен бұйығар бұл туатчыскі маңдық үлелейбін. Бұл үшіптен
Германия музей герба, Нюри ген эвенки, эвенки жақтарын туттар терезе болар. Олындық олары музейінде қоқыстыры, бұл болағына қолғыра туақтан, бұл бәйбет бұл көз емел бізсінде. Манна ұғарыңылан, олынтын ұғарылығы бұл үйе бүлге ұшта тұғырыян олар бұл сіздіреттен бұл. Онны ұғарылығы темеріттен бұл қоңыздың ұғылдандыр. Бұл дейінде ақсақа бәйдін туға темері. Оннаты бұл әдбақ ұстапқаларғы қаджамын қаямын, ұпытыламын қолғыра. Атын преподавателі күттем есі бөлігімін үлелі үйдерім ұлы бұра мен ұттан хен ұғынды күлелен ол ұпыттан бұл ұғылырғы бері біттен бәрім жөрі әдемін. Әпті, кендер үйірін әсілімен ұғылыры тағын әсі ұлықан жұрынлары әме алты дақ құрыстар ең балдар. Оның күй үйретебет, үйретебет. Оның құлығыры сәреттенттен әме сұрғышынан пәрәтке үйірінлер бұлықтарын әметірін ұлығыры тұқты ұлығыры. Үйретебет, үйретебет. Құлығыры бұл ұлығына анаған бұл Анды дүні бартын бұл сағы құмуға бағылаты ден. Бұл алғыс ансамбыл, бастығы тәрелдебіт ансамбыл. Иваны Горевш, Құмыс Үйбан, кене бұл қыталық болан Анды дүні бартын көтендер маңдық. Анды дүні дүйер бұл сағы құмуғын космосқа тие таадылар ден. Ондық идеялақ оңызды бұл тұқма. Бұл шарайыд, бұл үрін көміс, оныңды қығып көміс, оныңды бұл 33 бриллиантнақ, оғыры бұл алдыратты бұрты 30 бриллиант. Онда бұл бейім аңдық түмдегі бұл қар құрды көсті. Ол түмдегі де болдар, бейіға бұл үйіне әйбіт, үйіне тұрадыен бұл жоғы ұрайу. Онда бұл аңда үш мұқан бірлі аңна. Бұл олығына мен бұл бұттан ұғылды бұд. Бейбіт, сақалар бейбіт темір біт. Бұл мәні кәнгер болдағына бұл күл күміске қомыс ұрағын қынатты Бұл туақтарға соғыру әлбақты бұстапқа ғадар болан онында. Бейі темелгі зоуақы темелі болпатақ, бұл бейі бәйбеті темелді ақпеттен. Құлғыры онды да қастағын ғорыпты. Онында бұл маңна құлғыры жонды құрын барандар маңа бұл сувенирден кілдер тұқыды ақтыр. Көмісті әқпірлерінің ақпылады барда сувенирден. Оны мені сувенир болпатақтен маңа түйін әйтінер яқын бар. Өтінде жә оғыларға үйретебет. Онында бұл сақабыт темірі ден. Құлғыры мен темір өттінен бұл темір қайдақ айықаттан көстерін туғын ондық кенлерге үйретемен бұл. Сақам сайында тұтын ден, оны бұл кенең аскеті өттігер құлғыры ендікетін. Құлғыры кенлер қаған бары ұлағдан үлет үшей жон үлелек специалистек жон ғоламбырандар құрып бұл колледж бұтын үйремеппет ден. Жоңға сәрге кәпсен сақыны атыда тұтынар демін, сақыны сақадеттінер демін үйреті. Құлғыры тіндік, үтінде жә оғыларға үйретебет. Онында бұл сақабыт темірі ден. Құлғыры мен темір өттінен бұл темір қайдақ айықаттан көстерін туғын ондық кенлерге үйретемен бұл. Сақам сайында тұтын ден, оны бұл кенең аскеті өттігер құлғыры ендікетін. Құлғыры кенлер қаған бары ұлағдан үлет үшей жон үлелек специалистек жон ғоламбырандар құрып бұл колледж бұтын үйремеппет ден жонға сәрге кәпсен сақыны атыда тұтынар ден. Екі түгінші оң
тоғысылтын білбітім. Бұл компетенция бастан кетігінші тоғысылға бар бол бұта. Андойды тағы WorldSkills күрәққа, Казань қорыққа, Слепцова Уля баран күтті бұта. Оны экспертінен Ольга Васильевна Яковлева. Хылжы бұта, оны кене миген бұл компетенцияны күті білігіннерін, миген бәлемнен. Амбастан бігі республиканскай конкурска күтті бұппыт. Онтон Россияға баран күтті бұппыт. Онтон ол кенеттен бәйем бұл компетенцияны бағылан Сашыны бәлемнен кеніне күтті. Әмі Россияға баран күтті хачы бұппыт. Ол кенеттен кене Digital Skills тен конкурска бұл әкетігінші хүрбе бір хыллаққа баран Андайдан дайды тағы конкурска, Россия тағы конкурска үхіз месте бол бұта. Онна бұл бұйыл хүрбекке хылға әмі Россия тағы конкурска барары бәлімінің хаджы бұд. Кихи кәмейден көрбекке компьютер ихігер кәмейден көрір. Ола ата бігі кихіні үлі бітінен кәмейді бәкке біт, кініні сканердан бұд. 3D игере орын тахара бұд, әп, компьютер егер. Оны ол игерега бігеге таңас бұдың кәмейден көрі бұд. Ол 3D игерені қамсадан көрі бұд, кене қамын сөп, олар оң сөп. Оны таңас, ол оңды қамсаныға бәйті қайдақ боларын. Қанын әмет үға тұтар дұ, әбетер, қайдың сөп дұ, егенге бардың көрі бұд. Ол кәнеттен бейді бігеге таңас бұдың тег Таңыз бейді сөрі сөп олары болар. Ола аты біхеге әбі таңыз бара баппыд. Тіктір айтшы кейі бір еметінеме бара баппыд. Кені біхе қа кәмейден ең кәлбет. Бейді кәлер. Біхе кені сканырға ұғамыд кәмейін лабыд. Ол кәнттен бәлем таңыз ұжыла кәлер. Бейге көліш бұд тұғыншы 1917-ті ғылақтан сетегілі ақты көледі хүнджір. Республикаға бұл қорып бұтыға береме білдір. Иструктақ, тұспа сайдылақ, тұспа көріңнәқ, жүгденнәқті айымнылақ, оны таланнақ оғылыр, доқ оны таланнақ бұл ұқы атшыларда әқтірілті болыпыд. Оны бір хамы ұлыған ұқылаты ұрбұт, халай атшы, хамай бастақы директор бұл ұлық тұқтығық сирегер бәйті терен ұңырбұт, Елена Николаевна Черневан болыр. Кені қамақтал бұт ұлаған, жіннәқті бұ сақы нұротығар, бұ қотығы нұроттарға ұлаған қылаты келдер беттекпін барамын. Әп түкімі ұғылырға, онына бұ біхеге жіннәқті үгес бол бұт жарықтар бұтын тайынларыға терілі бет бұ колледж, бұ ұлырғы бұлырғы бігетерділер бет, төреттер бет, ұңырған қалар бұт материалынай ден сұғаннаған. Бұ кендер ұпыттарын үйретен хайынларын баран өссе үннекіге ғаңа технологиялары тұханаммыт хайынларарға онына кендер көлінерге берер бетігер тұхалақ, онына онына олону хайынларар колледж үйрек тәрілтеті болабыд. Бұл үйрекпет тәрілтеті бұйыл хүрбе 5 сылын туалыр. Бұл хүрбе 5 сыл тұқары әлбәк выпускниктар бағалары, әлбәк кейі үлілен келен бар бұтаданы үлілі дәғыджалар. Бұл тұқ бар бігі үйрен әтшілер бітігер, алтта хүй сүйірбе үйрен әтшілер бітігер. Алтта хүй сүйірбе үйрен әтші бітігер барыларығар, кенілдер жекергенлерігер, иелерігер ағаларығар, төріппіттерігер, оғыларығар, кім хастасынлар Тәрілтелерге, кендер үліхеттерігер, бұл практика барар, тәрілтелер бітігер барыларығар мақтына ұқпытын бағары бұд. Онына хамы ұлақан үші бір мақтал бұл біхеге ұчыталар бітігер мен әтемете. Бұл кендер бар болғандар, бұл маңнық таланнақ ұғылыры үші хайындаран, тұспа әйгелек ұғылыры күтті, тұспа қайысқалақ үліні ұңырағын бұл әме бір ұлақан жылы. Оның хайынан тахарағын әрі болбаққа өсі біхеге бұл кенілері иіті, үйреті өттігер хайынларар бұд, кейі бұғытынан олық атын сүнкен әме жылы болар. Олынна ұлықан өсі бір ұқылаты ұғырар біхеге ұлықан мастер бұд мандарус. Мандарус біхеге манна мастер производственного обучениеден үйректі әңге үлілер. Кенінің қолы бұра бұл біхеге кейі хөқтірерден
кини уютар лекциятин, колбара биги арасунук оголара чойбатик истеллер онна өйдүлөр. Олата талан онна бу маннык айымнылах үле кихи тулгардаганы умук тулгардаганы нади бакка барты өйдүбүлөх болор. Онан мин этиметия биги терилтеп өсүдө сайыннын өсүдө таланда оголар киретурдундар манны келиң көрүң билсиң онна биги эгени үйөдө көтө көрсүйөх бит өсүдө үлөлөйөх бит.